King aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Pigunaman tala pu ding misterios king lungkut. Ing mumunang misterios king lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang Patriarka San Jose, panalangin mu kami. Santa Ines, panalangin mu kami. O Maria Divina Pastora, panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king lungkut, ing pangabatbat ning Ginu king asias a batu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang Patriarka San Jose, panalangin mu kami. Santa Ines, panalangin mu kami. O Maria Divina Pastora, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king lungkut, ing pangapotongan nang koronang suksuk ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. Santa Ines, ipanalangin mu kami. O Maria Divina Pastora, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king lungkut, ing pamamusan nang Jesus king krus papunta king kayang Kalbaryo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang Patriarka San Jose, panalangin mu kami. Santa Ines, panalangin mu kami. O Maria Divina Pastora, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king lungkut, ing pangapaku at pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring mikasala kekami, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang Patriarka San Jose, panalangin mu kami. Santa Ines, panalangin mu kami. O Maria Divina Pastora, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indu ning pakalulu, bie ampong yumung mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisuan ming malalam daralung keni tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ning pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat a atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran bang nanu ing pangaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauling ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Amen. Kayabe nang Maria, lumapit a king Ibpa, ban keta, pagsantungan na katamu ning keyang Banal a Espiritu. Ing pakibat tamu, O Ginu, katmuan mu kami king kekang Espiritu. O Ginu, katmuan mu kami king kekang Espiritu. Para king Santa Iglesia, ban keta, antabayanan at lilungan ning Ginu ing keyang Banal a Espiritu, kanita, king sablang gagawan at sabian, ing Ginung Dios ya ing mipaligayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang Espiritu. Para karing sablang pamilya, ban keta parati rang pagdulapan ing lingap at lugud ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang Espiritu. Para karing anggang talasalpantaya king mabilug a yatu, ban keta kilalanan da't pakamalan ing e ra akakit a papananatili king Banal Espiritu, king balang metung karela, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, katmuan mu kami king kekang Espiritu. Para kekatang ngang makatipun keti, ban dinan na katang pusung kilala at pasalamat king ulaga ring anggang kalam a babie na kekatamu ning Banal a Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, katmuan mu kami king kekang Espiritu. Ngeni tahimik lang ipanalangin ding kekatang sariling kayadwanan. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan ning panalangin nang Santa Mariang Indu mi, gawan mu ke sanang mabie santungan ning Banal a Espiritu, a kayagu mu at ing Kristong Anak mu. Amen. Kanta ka. Pamagdaun sampaga. Banal, uliran mi, ing kekang kalinisan, sampagang yang pangpang mi, bakadurut la keka, ing kekang mu, kaya ating babie pusu mi. O Maria, O Maria, ibie mu ing bendisyun mu. O Maria, O Maria, ibie mu ing bendisyun mu. Indung banal ing bulan mu, pagmasusyan mi ya man, sampaga la ring yangpang mi, pakadurut la keka, ding kekeng aindimut mu, dapot ibat king pusu mi. O Maria, O Maria, ibie mu ing bendisyun mu. O Maria, O Maria, ibie mu ing bendisyun mu. Tauling panalangin. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, pasalamatan mi ing pamipatipa mu king Banal Espiritu kening busal mi. Bustan mu a gamit mi la ring keyang kalam para king ikaligaya mu at ikakayap mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a mababie at kayabe mu at ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin para king bendisyun ning Ginu. Antabayanan na kata sana ning mapamakalulung Dios, at dinan na katang kapayapan king kekatang pamibie-bie. Amen. Idayu na kata sana ning Dios king e gana-ganang kaligaligan, at dinan nu sanang sikanan ding kekatang pusu king keyang lugud. Amen. Amen. Palablan man sana ing kekatang kasalpantayanan, pag-asa, at pamanlugud, at ayapusan taya sana i Mariang Indu na. Amen. Manatili sana kekatamu ing Dios a mayupaya, Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Magkanta ka para king Birhen. Para king Birhen. Aldo kang Maria, gagale ke't malsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri king Reynang matas dili, ausan mi yang Virgen Indu, malugud kekeng tutu. Gampanan tamu pu ngeni ing pamagnobena king kekatamung aligan, ing Ginung Jesus, ing mayap a pastul. Ibat king kekaming sadyang lugal, balen na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal. Likuan mi yang balen ning beitan, kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu abe mi ya naman, king tula mu at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tatahid kekami, Ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Ngeni miras kami keni Ginu, king bayung pastulang pinili mu. Akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pamuklat a panalangin. Kapatad, mitipun ta ngeni ban ganapan ing novena ta king pakamalan tang patron, ing Ginung Jesus a mayap a pastul. Kambe ning kekatang dapat kasalpantayanan, kapurian at pamanyawad saup, ipagkalub na sana ning malugud a Dios ing kayang grasya a papasyag na king kayaduanan na niting novena. Abe-abe, salpantaya tamu, iya ing mayap tang pastul, a lilingap kekatamu at midadala king malabung a pastulan, at lalu na pang petunayan ing alang angga nang lugud. Inyang dinau ne ing bie na para kekatamung kawan na. Kaniting masayang Paskua ning pangasubling mebie, idalit ta ing dapat tang kasalpantayanan king Korderong pete ra, at ngeni tinalakad ban isundu na ing keyang pamaglingap at king keyang balayan. Dapat kasalpantayanan. Ginung Jesus, tiburan ning Ibpa, mikaluku king kasalpantayanan mi keka. Keka ing tune kalingapan atyu na, e na ke mangailangan nanuman. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Kristo Jesus, migligtas king meto ketawan, ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung e ne genap ning kekang pangasubling mebie. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Ginung Jesus, mipangakung datang pasibayu king kasalpantayanan mi, papasyag ing pamanaya mi kaniti. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Panalangin king kalimang aldo. Ginung Jesus, ika mismu dinalan kang miyayaliwang kasakitan. Uli ning lugud mu kekami, inaku mu ing kasakitan a mangaintulid kekami. King pamagmalasakit mu king tau, lalu na karing mangaina, malalakwan, milelele at mipaburen, pepakit mu ing katapatan ning lugud mu, uling ika ing mitiburan bang magmalasakit karing menasakit. Atularan mi naman sana ing pamagmasabal mu't pamagmalasakit karing kapatad ming menasakit, pauli ning keyalan dang lingap at pakialam ding aliwa. Abe-abe ke sanang gunyat, ban ditak-ditak, mapawi ing sakit a pasari ning kaimutan mi't pangamakasarili. Kanita, abe-abe mi yang atalakad ing kayarian mung mitmung lugud at pamagmalasakit. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus, ing tapat ming pastul a Ginu mi. Amen. Talakad tamu pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya king Ibpa, aleluya king Anak, aleluya king Espiritu, Espiritung Banal. Aleluya king Ibpa, aleluya king Anak, aleluya king Espiritu, Espiritung Banal. Pamamasa ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Kristo. Ding binang dakal a tau ngara kang Jesus, "Nanu ing aibie mung waga kekami, ba keng sukat manwala keka. Nanu ing daptan mu? Ding pipunpunan mi, mengan la king mana karin king ilang, antimo ing sasabian ning kasulatan. Pigkaluban na la tinape ibat banua, ban apangan da. At i Jesus mekibat ya, Katutuan ing sasabian ku kekayu, aliwa i Moises ing minie tinape kekayu ibat banua, nune ing Ibpa ku, ya ing mabibie kekayu king tinape a manibatan banua. Ing tune tinape, uling tinape a mabibie ning Dios, ya pin ing titipa ibat banua, at babiebie king yatu. At inawad da kayu, Ginu, dinan mu kaming alang patugut king anti kaniting tinape. Aku ing tinape ning bie, nganang Jesus karela. Ninuman ing lalapit kanaku, e ya dumanup kapilan man. Ninu mo ing maniwala kanaku, kapilan man e ya kumau. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. King ditak a pinandit, migunam tamu pu king mebasang ebanghelyo. Panalangin aldo-aldo. Siklaud tamu pu. Panalangin aldo-aldo. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ming pusu at kaisipan, sasamban da ka at pasalamatan, uling pigkalub me ing bugtung mung anak, ing telaga mung maging mayap ming pastol. Sasamban da ka at pupurian balang aldo ring bie mi, uling Ginu, kikilalanan mi ing kekang kayupayan, at ing alang sangkan nung bakit ikaming kekang anak, milisya kami king dalan painturu keka, uling ika ing pastol mi, e na ke mangailangan nanu man. Ginu, binili mu kami king mabayat a kapagsubukan, uli ning kalamidad. Mebalisa ya ing kekang kawan, mikawakawani kami at mibili king maragul a kapikakunuan. Mesugat ing kekeng kapibabatan, mesubuk ke kasalpantayanan, anti ke mung tupang melili, mesugat, menasakit at mikawakawani. Dapot ngeni, ikit mi iti anting kaparusan, nune kanita mi pa lalung penamdaman ing kekang kaingatan at masapsap a lugud. Uli nita, kikilalanan da ka bilang kekeng mayap a pastol. Leko mu ke man king sadya ming karinan, meging mapanganib ya at pepamisan mu na ke man king ligtas a lugal. Balu mu kekeng lugal a balu mu keng lukuban king pali ning kekang lugud. Kanita naman, mepawi at milako ing kekaming pamagalinlangan, uling mitala ka king banal a kasulatan. Ing metung a mawala keya yang panintunan, uling ala kang buring miwale king kekang kawan. Tinipun mu kami keti king metung a lugal, a nung nu mu papakit at babiayan pasibayu ing kekang kapanayan. Biklat mu kami isip at panimanman, antimong talatuki mu, at ngeni tutuparan ban ipasyag mi naman karing aliwa ming kapatad, na metung kang malugud a Dios at tune mabie. Sasalpantayanan mi na atyu kang parati lilingap kekami at pane magdala kekami king malabung a pastulan. Sumangid ning mapait ming karanisan, ipakiwari at itubud mu ke ngan sana, ban ikami ing maging sala karing atyu karing karalumduman, ing tukud karing mitatakid, ing kalayit karing malilili, ban ika mu ing mayap ming pastol, ing manipun king mikawakawani mung balayan. Anya wari mi sana ing upaya ning kekang Banal a Espiritu, ipagkalub mu sana ring kekaming kayaduanan, a ipanigapu mi kaniting nobena. Lalung-lalu na, ipanigapu mi, manatili ke sanang tapat king pamitalaga king kekeng kasilbian keka. Metung a bage, a nung e king kekang pamanaid at kaburian, malyari kaming malili at e misadsad papunta keka. Inya, o mayap a pastul, kekeng patulunan, keka pagkatiwala mi ing e gana-gana king bie mi. Atularan mi sana ing pamagdaun mung bie para karing kekang kawan, ba kaming maging karapat-dapat a talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan, karin ing kekeng kapasnawan. King kekang lingap, tune kaming kumayap. King kekang lugud, miubug kami. King kekang kayarian, a nung nuka mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Trisagio king mayap a pastul. Ginung Jesus, ikang tinubud ning Ibpa, pastul a lilingap at mekisanmetung king bie mi, ika ing lilungan ning Espiritung Banal, ban upaya na kekami ipabal, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Amanu ning Dios, ikang mituburan ban manaral, pastul king minye panaun king pamanurung alang likat, pamibiebie mitmung lugud tapat ning sukat, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Dios a mekisanmetung, ikang mituburan ban magmisyun, pastul kang talapanipun karing mikawakawani, melilit mababating keka lang penintun, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. E na kami mangailangan nanuman, uling ika ing pastul ming nuan, king ligtas a kabilian kekami mu yang daralan, makapasno pipagpainawan kekami mu yang babantayan, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. O talasuyung migkasakit, tune lugud yang ipakit, pastul a migmalasakit, karing kekang kawan menasakit, kaligtasan keya yang linapit, karing maliligalig mayayalipit, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul kang talataid, karing taung mitatakid, pamarugmu't tukud kekami yang ibukud, karing mikakasalang kapatad kekang tuturuanan, patawad gagawad kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul king tahimik, e ka talakainip, mapanalangin, mapanaya, kekami yang tiru't inanad, pamanaus king mayupaya, ba na kaming kekaming ibulus grasya karing talasalpantaya, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ginung Dios, Jesus a sinubling mebie, alang anggang pastul migdaun bie, tutukyan at suging pialimbawanan king bie, king turu na't dapat pepakilala, king pamamie mikakabie, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin kambe nang Mariang Indung Talapatnube. O Ginu ming Jesus, ika ing tune migdala king ganap a kaligtasan. Pastul kang talataid king tune santungan. Sasalpantayanan mi na kambe nang Maria, indu mung lilingap keka, apakirasan mi mu naman ing paintungulan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekami ing pakamalan mung indu, uling e na alulan ing lugud na king meto yatu. Inya sa't penibala ning kekang anak, ing ampunan ya ing indu ring mikabus. King kekang pakamalan a indu, minyawad kami karing alimbawa na, mebiasa kami karing panalangin na, grasyang kakamtan mi, painturu king kekang kayarian, mitmu king kapanaligan, pasaup kami karing panalangin na, indu mung lilingap at indu ming pakamalan. Ninu mo ta ing paimburis king anak na, ing indung manasakit king pamagmalasakit da, ninu mo ta ing sumese karing anak a luyung-luyung, anak alang kapupuntalan, ninu mo ta ing manaru karing anak a tinabug, milako gana, at mikasala, nune ika Indung Virgen Maria, kekaming talasaup at talapatnube. O Maria, Divina Pastora, mayubung kang Jesus a meging pastul mi at talapaglingap, ipanalangin mu kami ban tune keng milapit kang Kristo. Saupan mu kami ban matatag ming arapan ing kapagsubukan a daranasan mi, at ban mu kaming patatagan ming arapan ing kapagsubukan a daralanan mi. At ban mibata karing panalangin ming balamu e mi papakibatan, katataulian, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, ban kanita ing bie mi midaun king tune sakripisyu, alang tuknang pupuri at pasalamat king Dios Ibpa, kagum ning Banal a Espiritu, mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. O Indu ming talapatnube, panalangin mu kami. Mapupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting nobena, papasyag mi ing lubus kapasalamatan keka, pigkalub me ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a king lugud e peparanas na, at ikit mi ing metung yang pastul a minantabe king kekeng bie. At atalastas mi na anggang ngening kasalukuyan, atyu la ring banal nang gamat a alang tuknang maningat, manayid, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru, at mamatawad. Deting panalangin a inapse mi at pagkapilitan ming daraun king kekaban ning pamagnobena mi, makasaup la sana king pamibayu, king pamitalaga karing kekeng sarili, pamilya, at komunidad. Tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mu, at ing pamagsadya mi king kapiestan ning kekang Anak a mayap a pastul, lubus keng misasanmetung at mikakalugud king metung mung kawan. Babo ning sabla, papanatilian mu ke sanang makalukub king keyang pamanganlung, bang kanita e ke milisya kapilan man king kawan a tinipu na, angga king idala na kami king alang anggang pastulan a pangaku na angga man king alang angga. Amen. Biklat me ing panibayung tipan, pastul da kati kaming kekang kawan, talatuki kami tutuburan, king bayung yatu, bayung pastulan. Parati mi na ngening papasyag, lugud at kapanayan yang sunlag, king kasalpantayan ning ibansag, alang anggang lugud mu pepatuyag. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, Ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamuklat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kaniting banal a misa, yabe tala karing panalangin tamu at kapasalamatan ing balayan ning mayap a pastul at ing pastulan ning Santa Ines. Dali Canda, Boy Cruz, Arnel and Lina Flor Rivera, Sandra Delpin, Christoph Batok, Mr. and Mrs. Michael Ascueta, Ruby Rosa Rodriguez, Nene Fernandez, Lolita Hernandez, Mr. and Mrs. Vener Regala, Calma and Isidro family, Juliet Galura, Paulette Galang, Ruth Galang, Crisel Ann Sibug, Manuel and Janet Romero, Mr. and Mrs. Dondon Romero, Mr. and Mrs. Hill Romero, Mr. and Mrs. Alexander Ferrer, Mr. and Mrs. Crescencio Galura, Mr. and Mrs. Nestor Romero, Mr. and Mrs. Jomar Romero, Mr. and Mrs. John B. Romero, Miss Judith Romero, Mr. and Mrs. Jamer Cunanan, Mr. Mrs. Chona Borlat, Panganiban family, Manlapas Ocampo family, Eric, Erich, Chona, Lucita San Pedro, Mr. and Mrs. Greg Malig, Alejo Santos, Miss Florencia Chu, Cora Rivera, Mr. and Mrs. Fidel Goson, Mr. and Mrs. Lawrence Ocampo, Mr. and Mrs. Reynan Solis, Angel Castro, Pleito Mercado, Emelita Romero Canlas, Alice Velez, Mr. and Mrs. Renato Serrano, kambe da ring karelang pamilya. Kapasalamatan da naman di Jason Galura, Mamerto Encinia Dizon, Sweet Avenue Food Services, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mago family. Special intentions da di Enrico Morales, Ronald David, Juliet Malig, Serafin Serrano Jr., Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Honorable Danilo Bailon, Among Ed Panlilio, Doktora Hazel Tumang, birthday thanksgiving da di Jim Bilacap, Melanie Benedicto, Christine Tulud. Yuli no sana king maligaya nang kayarian ding kapatad tamung miyangu na bie, lalung-lalu na da di Medardo, Mary Ann, Roman Joshua, Arsenio, Lourdes, Ernest Louis, Elvira, Feliciano, Fatima, Krisha Marie Malig Champangco, Edmond, Jerry, Frank, Lourdes, Julian, Mateo, Damasa, Gaudelia, Candido, Reynaldo, Mirna, Rosalina, Zenaida, Virgilio, Alfredo. Timurin ding kaladua da ri Christina Cipres king kayang first death anniversary, Clarita Goson, 26th death anniversary, Alfredo Ocampo, death anniversary, Pelahia Tolentino king kayang 9 days. Panalangin tala naman ding kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Leonor, Noli Senior, Edwin, Eufrancia, Alan, Anastasio, Gloria, Alejandro Junior, Corazon, Pio, Herminio, Rosario, Gian Paul, JC Eris, Ervin Jan, Juanita, Segundina, Javier. Anting metung a pamilya, talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. Alleluia, alleluia. lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tang magmasusi pasibayu kaniting banal a Eukaristia, king kapagsadyan king kafiesta ning kekatang pakamalan ing Ginung mayap a pastul, kaniting kalima nang aldo ning kekatamung pamagnovena. Kaniting misa, kekatamung kilalanan ing tune makakabsi, ya pin ing Ginung tinape ning bie. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding kekatang kasalanan. Itangan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kaliguran antimo ing karampatan, Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan kapatad ming mangailangan, Ginu, pakaluluan mu kami. E mi laginamit matampay ing kekang lelangan. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, bubuklat meng malualas ing pasbul ning maligayang kayarian mu karing mangabait pasibayu king danum ampon king Banal a Espiritu. Pasulungan mu ing grasyang pigkalam mu kekaming anak mu, ban karing sablang meyos king pamikasala ra king pengaku mung mipnung lugud. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat ding Apostol. I Esteban ngana karing tau at karing makatua ampong eskriba, Tutu kong mangasya sa lub kapusu kong alang Dios, maklak kong e bisang damdam king amanu ning Dios. Kawangis da kong tune ring kekayung pipumpunan. Ikayu man lalabanan yeng alang patugut ing Banal a Espiritu. Atin waring metung mang karing propeta a e ra pepasakitan ring kekayung pipumpunan? Pemate ra la ngan ding tubud ning Dios a mihayag kanitang minunang panaun tungkul king panyatang ning banal nang talasuyu. At ngeni dinatang ya, ikayu ring menganyaya at mekamate kaya, ikayung tinanggap king Dios king kautusan a miyatad pa kekayu king kapamilatan da ring anghel, dapot e yu naman pemintuan. Mikalatang lamwa inyang damdaman da iti kang Esteban, at mitigis la ipan kaya. Dapot i Esteban, kipnuan king Banal a Espiritu, tinalanga ya banua at ikit ne ing kaligayan ning Dios, at i Jesus atyu king wanan na. Lawan yu, akakit keng mibubuklat ing banua, at ing Anak ning Tau atyu king wanan ning Dios. Kinulisak lang masikan kagnan ning tikpan da la ring balugbug da, at delusungan dyang misan. Keladkad de lual ning siudad at pemukul deng batu. Deng memanyira kaya ilang minunang mipukul batu kaya. Likas da ing karelang imalan at likuan da king arapan ning metung a kayanakan a mayayaus Saulo. Alang ampat ing pamamukul dang batu kang Esteban, kabang nganang mamaus king Ginu, "Ginung Dios, tanggapan me ining kakung kaladua." Sineklaud ya at kilisak nang masikan, "Ginu, e mu ipapatan karela ing kasalanan a iti." Kasabi na niti, mepatad ya inawa. At i Saulo, katalamitan ya king keyang kamatayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Karing gamat mu, O Ginu, ipanibala ke ining kaladua. Karing gamat mu, O Ginu, ipanibala ke ining kaladua. Maging batu kang santungan ku, metung a matibe kuta a sagip kaku. Uling ika ing kakung batu, kakung kambilan, alang-alang king lagyu mu, tayrian mu ku't antabayanan. Karing gamat mu, O Ginu, ipanibala ke ining kaladua. Karing gamat mu daraun ke ing kaladua ku, ika ing talapagligtas ku, O Ginu. Manalig ku king Ginu, magsaya ku't mitutula king lugud mu. Karing gamat mu, O Ginu, ipanibala ke ining kaladua. Bustan meng tumiman ing lupa mu king talasuyu mu, iligtas mu ku pauli ning lugud mu. King lilung mu, sasalikut mu la ring sablang magsantung keka. Darayu mu la king lihim dang tangka ding tau. Karing gamat mu, O Ginu, ipanibala ke ining kaladua. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aku ing tinape ning bie, ninuman ing lalapit kanaku, e ya dumanup kapilanman. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ding binang dakal a tau ngara kang Jesus, "Nanu ing aibie mung waga kekami, ba keng sukat maniwala keka? Nanu ing daptan mu? Ding pipumpunan mi mengan la king mana karin king ilang, antimo ing sasabian ning kasulatan, 'Pigkaluban na lang tinape a ibat banua ban apangan da.'" At i Jesus mekibat ya, "Katutuan ing sasabian ku kekayu, aliwa i Moises ing minie tinape kekayu ibat banua, nune i Ibpa ku ya ing babie kekayu king tinape a manibatan banua. Ing tune tinape, uling ing tinape a babie ning Dios, ya pin itang tinipa ibat banua, at babie bie king yatu." At tinawad da keya, "Ginu, dinan mu kaming alang patugut karing anti kareting tinape." "Aku ing tinape ning bie," nganang Jesus karela. "Ninuman ing lalapit kanaku, e ya dumanup kapilan man. Ninuman ing maniwala kanaku, kapilan man e ya kumaw." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Neng pung Sabadung gatpanapun, pablasang dakal ku misa, atlu o kaya apat ne pu, sung kareng kekatang pastulan keng kilwal ning parokya. Siyempre, ing paring mataba, magmerienda yang heavy, ne pu. Balang Sabadu yan, ngana nang pansit, ngana nang spaghetti, ngana na pung lelut, ne pu. Misan spaghetti. Manyaman atang katernunan yan, ngaku. Garlic bread. E pu makanyan, ne pu. Makanyan ing gagawan ning garlic bread. Dinan meng mantikilya, ne? Kaybat buburan me ketang garlic powder. Lawen-lawen ke pu, anyang binubud de itang garlic powder, nanu pa tayang binili ra. Nya pin, nyang migulut ya ining mag-toast karening tinape, kelilwa ko reng adua, digdagan ke keng garlic powder, ne pu. Saka ko pekatandanan, deni, deni, deni. Ila reni, ngaku, ne pu. Malagwat salita, mengan ku. Kanyaman da naman mu reng garlic bread, ne pu. Nang karas ku keng mumunang misa, ala no mang big fan. O dudurut la re sulu. O dudurut la re sulu, ne pu. O ba't otang makatalakad ku, o bala miyayunan ku, ngaku. O bala miyayunan ku. Matas ku galang presyon, ngaku, ne pu. Mikaruga na ku pu kanyan, balu yu ning paring mataba, ning kay manerbyos yan, ne pu. E bali, sadsad ku ne ini, kaduang misa, makanyan pa mu rin. Katlung misa, pekainum kung danum, danum, danum. Medyu mesalese kung bagya pakiramdam, nya ketang kapat a misa, medyu okay na ku. Kauli ku e ku abat, a. Nanung pengan ku, ngaku. Aro, ing binubud ku palang garlic powder, garlic flavor, ngana, Ajinomoto. Ay, Ginu ku, ne pu. Menigsu ya mebetsin ing paring mataba. Ginu ku, e mu pa mu metung nune adua. Katako na kasi. Ngaku ke sarili ku, kabang malapit na kung matudtud, magpatudtud ku. Uyan, uyan, katakawan, ngaku. Anya mipakanyan ka, menigsu ya dinurut ing e gana-gana. Balamu pala, mebetsin ya naman ing babi, ne pu. Kaluguran kung kapatad, neng kaipin, at it learned me a lot of lesson, neng pakerana ku, neng kaing katakawan, ngaku, makadisgrasya. Neng kaing katakawan, makapasoso, at neng kai, makasira. Makasira. E mu pu itang mesira ku atyan, mesira ku naman pu atyan pala kanita. Pero itang penamdaman ku nga ita, balaku pu, yapi na, balaku, ba, iyatake na ku, ne pu. Kaluguran kung kapatad, tinape. Ngana ning Ginu kening Ebanghelyo, aku ing tinape ning bie. 100% sure, e ne man pu siguru makalyu ing Apung Ginu. Lakwas yang e makalasun ing Apung Ginu. Lakwas yang e makasirang atyan ing Apung Ginu. Uli nganang sinabi, ninuman ing mangan kanaku kapilan man e ya dumanup. Ninumang minum, maniwala kanaku kapilan man e ya kumau. Kaluguran kung kapatad, o ining hamun na ning Apung Ginu kekatamu ngeni. Yes, we all love Jesus. Nya atsu ta keni, e ne pu. Kaluguran taya at pakamalan ing Apung Ginu. Pero maralas potang maniwala tamu at masasalpantaya ta keya, maralas nung lawen ye, it's for our favor, ne pu. Potang atin kang buring anyawaran, potang atin kang buring malyari keng bie mu, potang atin kang buring dinan pansin king kekang bie, yawad mu ngan king Apung Ginu. Ala pung marok kanita. Pero ing importante yapin itang your communion with Jesus. Ing pamakitalamitan mu king Apung Ginu. Jesus is more than a bread. Jesus asks us for a relationship. Metung a ugnayan, metung a pamiyabe, metung a pamikaluguran. Nya pin pu potang tanggapan taya king banal a Eukaristia ing Ginu, nanu ing sasabian tamu? Communion. Na itamu makisanmetung ta kaya nung makananung ya makisanmetung ya kekatamu. Sana, this will always be our goal as a Christian, na itamu makisanmetung tamu keng Apung Ginu. It's the relationship a pekamaulaga. Ala ya pung pamialiwa ya, nanyang mipag-date ko pa mung tatang ampo ima. Potang mipag-date kayu, importante nung nukarin kayu. Ala pa mang Jollibee kanita. Ala pa mang McDo, ne pu. Neng kai keng kayu mung turu-turu, pero e na importanting pamangan. Basta kayabe mi sa, kikilig ka pa, ale? Potang kayabe mi. O, ita ing importante kasi kayabe mi. Deng anak ngeni, e na importante nung nukarin la man minta, basta't atsu la retang karelang pakamalan, girlfriend, boyfriend, yan tinusuk la rugu keni king oval, maragul nang bage karela. Ikayung ima ngeni, ne pu. O ba't manyaman ya kanu para kekayu ing batal ning manok? Yan, ditak e manyaman ing batal ning manok e. Manyaman ya sa ing puad, ne pu. Manyaman ya sa ing pitsu, malaman ya, ne pu. Pero uling yang inang mitagan, anya sasabian mung manyaman ya. Pero ing tutu na nita, ing manyaman, aliwa itang batal. Ing manyaman ya pin itang ikit mu ring kekang anak at ing mabilug mung pamilya, mengan lang manyaman. Anya ika, agyang e na ka mangan, nya okay ne keka itang batal, ne pu. E na importanting manuk, ing importante itang pamiyabe-yabe na ning familia. Kaluguran kung kapatad, o ini sana ing paninasan tamu. Na ngening apag ne ning Apung Ginu ing kayang sarili anting tinape ning bie, ya sang tune magpakabsi kekatamu itang ugnayan tamu kaya, itang relasyun tamu keng Apung Ginu, itang pamanuki tamu keng Apung Ginu. Na, sung tinggap me ing Apung Ginu, dapat tanggapan mu ing sabla keya, ing keyang pakalulu, ing keyang masabal, ing keyang lugud para karing aliwa, kaulan mya naman. Kasi ngana pin nitang metung spiritual writer, "You can never love Jesus unless you love Him on the cross." E me ya luguran ing Ginung Jesus nung e me ya naman luguran ing kayang krus. Uling package deal ya yan. To love Jesus is to love Him crucified on the cross. O, yan ing hamun na ning Apung Ginu. But, ing kapalit na naman niti, e na ka kumau kapilan man, e na ka dumanup kapilan man. Uling ing Ginu ya ing tinape ning bie a tune makakabsi. Amen. Manalangin tamu king Dios, Ibpang lubus mayupaya, ing Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu, king pangamate na king krus, sinintang ne ing kamatayan, at king pamangasubli nang mebie, pigkalub ne ing panibayung bie king yatu. Ngata ngan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing pastul ning banal a kapulungan, ban ing Ginung sinubling mebie, tairan ampon panimunan na la king kapamilatan ning banal nang Espiritu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang mayayaus king bie pari at relihiyoso, ban maging tapat lang talapatutu king pangasubli nang mebie Kristo, king pamibie-bie ra at dapat, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing bayung mengabinyag king mabilug a yatu, para karing sablang anak a mebinyag king pisamban a iti, king banuang milabas, balang manatili king bie ning grasya, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang kalupa tamung tau king mabilug a yatu, ban ing kapayapan a inatad ning Ginu tamung sinubling mebie karing apostol na, mayabe tamu naman karela. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing daramag ampon pabayatnan na ning miyayaluang sakit, ban ing lungkut da miyalan tula ampon saya, a kapilan man e na sana milako karela. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kaniting balen, ban kapamilatan ning kasalpantayanan king pangasubli nang mebie Kristo, ding pusu tamu paulalang mangimbut ampong magnasa karing bage-bage makainggil king banua. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kekatamu ngang sabla, ba tamung manatiling tapat karing sumpa ning pangabinyag tamu at miras king kakarinan banua, a nung nune minuna i Kristo, ban isadya para kekatamu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. O Dios, king kapamilatan ning kamatayan ning Anak mu, pigkaluban mu kaming kapanayan king bie alang angga. Pagkalub mu mu naman sana, king kapamilatan ning keyang pangasubling mebie, apakiabutan mi itang bie a paninasan mi, king uli na namang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa mi, tanggapan mu la sana reting yayain a keka ning banal a kapulungan mung magsaya, ban ikaming dininan mung dalan king anti kaniting tula, kamtan ming alang anggang ligayang bubunga ning pangasubli nang mebie Kristo. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. E na pikakunuan dinaun ing sarili na para kekami, at pamilatan na kaming alang patna king arapan mu. Bista man midaun ya king sakripisyu, dapot ngeni ing Korderong miyain king krus, babie ya kapilan man, at e ne mate pasibayu. Inya sa't maglapo king tulang daralanan niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la. Antimu rin, ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain at ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ini ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Florentino, ing kekaming Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mie. Idala mu la sana ding sablang meangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, ampon ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta king malugud tang Ibpa king panalangin tiru na ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu. Keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na at ngeni sasabian na kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung mayap a pastul mantabe ya sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu't yampang ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa tisadsad angga king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening penandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, pakiramdaman mu sana ing panalangin mi, ban ing pamakiabe mi karing banal a misteryo ning pangakabus, makasaup kekami king kasalukuyan at isadya na kami para king tulang alang kapupusan. Iti ing aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Regina Caeli. Tumula ka, Reyna ning banua. Alleluia. Pauli na meging karapat-dapat kang mibait keya. Alleluia. Sinubli yang mebie anti ing gingkas na. Alleluia. Panalangin mu ke king Dios. Alleluia. Magsaya ka at tumula, o Birhen Maria. Alleluia. Uling tutung sinubli yang mebie ing Ginu. Alleluia. Panalangin. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu, apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king pamamilatan ning Birhen Mariang Indu na, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Kaniti pung kalima nang aldo ning kekatang nobenaryo, pasalamatan tala pu ding menimuna, yapin pu ring king pastulan na ning Santa Ines. Dakal pung dakal a salamat kekayu. At bukas pu, May 7 pu, Wednesday, deng pung kekatamung Mars Operors, ila pin la ring Balas and Maliwalu Ladies of Charities. 4 p.m. ya pu ing Rosary and Novena, 5 p.m. Holy Mass, 6:30 procession. Kaybat na pu ning misa, maganap na pu ing prosesyon kambe ning Mayap a Pastul at i Santa Ines, kaybat na pu ning kekatamung kapagmasusyan. At ikanta ta ne pu ing himno na ning Mayap a Pastul. Itangan pu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Miras kami keni, Ginu, king bayung pastulang pinili mu. Agit isang parating lugud mu, tandanan mi king e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a sisilim pu kekongan.